Students, how are you? Today is our first English class, and in our English class we are going to read your first honeycomb lesson, which is 3 questions. Let's start. A king has 3 questions and he is seeking answers to them. What are the questions? Does the king get what he wants? एक राजा होता है, उसके 3 सवाल होते हैं और वो उन सवालों के जवाब जानना चाहता है. What are the questions? Questions क्या थे? Does the king get what he wants? क्या राजा को वह मिला जो वह चाहता था? Now let's start. 3 questions. Part first. The thought came to a certain king that he would never fail if he knew 3 things. एक बार राजा को एक ख्याल आता है कि वो कभी भी ज़िंदगी में फ़ेल नहीं होगा इफ़ ही न्यू 3 थिंग्स, अगर वो 3 चीज़ें जान जाए. 3 थिंग्स, 3 चीज़ें. These 3 things were, जो 3 चीज़ें थी वो थी, These 3 things were, what is the right time to begin something? What is the right time to begin something? कोई भी कार्य किस समय शुरू करना चाहिए? किसी भी कार्य को शुरू करने का सही समय क्या है? Which people should he listen to? किन लोगों को उसे सुनना चाहिए? What is the most important thing for him to do? उसके लिए सबसे ज़रूरी कार्य कौन सा है? The king therefore sent messengers throughout his kingdom, promising a large sum of money to anyone who would answer these 3 questions. राजा ने अपने सभी मैसेंजर्स को भेजा पूरे साम्राज्य में और सबसे ये कहा गया कि वो बहुत सारा धन देगा अगर जो भी इंसान उसके इन 3 क्वेश्चंस का सही जवाब दे देगा. Many wise men came to the king. बहुत सारे बुद्धिमान व्यक्ति राजा के पास आए, but they all answered his questions differently. But all of them answered his questions in different answers. In reply to the first question, some said the king must prepare a timetable. In reply, the first question of the king was, what is the right time to begin something? For that question, some people said, the king must prepare a timetable. राजा को टाइम टेबल बनाना चाहिए and then follow it strictly. And after making the timetable, he should follow that timetable strictly. Only in this way, they said, could he do everything at its proper time. After that only he can be able to do everything at its proper time. सही समय पर करने लायक बन जाएगा. Others said that it was impossible to decide in advance the right time for doing something. Other people said that it's impossible to decide in advance. पहले से ये सोचना कि किसी भी काम को करने का सही समय क्या है, यह असंभव है. The king should notice all that was going on, avoid foolish pleasures and राजा को ये देखना चाहिए कि क्या चल रहा है, अपने बेकार की चीज़ों में ध्यान ना देकर, प्लेजर्स, सारी इच्छाएं छोड़कर उसे ये ध्यान रखना चाहिए कि चारों तरफ हो क्या रहा है. एंड ऑलवेज डू वॉट एवर सीम नेसेसरी एट दैट टाइम. और हमेशा उसे ये ध्यान देना चाहिए कि उस टाइम पर सबसे ज़रूरी है क्या. Yet others said that the king needed a council of wise men who would help him act at the proper time. Some people said that the king needed a council of wise men, a group of wise men, intelligent people who could help the king to act at the proper time, who will help the king to act at proper time. सही समय पर राजा को ये बताएगा कि उसे क्या करना है. This was because one man would find it possible to decide correctly. Why did he need the counsel of man? Because it's impossible for him to decide correctly. One person cannot decide according to the counsel of wise man. One man cannot decide correctly what he could do without help from others, the right time for every action. One man is not it is not possible for a single person to decide whatever he wants to do at time. That's why he need a council of man who would help him to decide what is the right time for every action. But then others said that there were some things which he could
विच कुड बी अर्जेंट, लेकिन तभी कुछ लोगों ने कहा कि देयर आर, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो राजा के लिए ज़रूरी हैं। दीज थिंग्स कुड नॉट वेट फॉर द डिसीजन ऑफ द काउंसिल, वो चीज़ें जो हैं, वो कार्य जो हैं राजा के, ये जो काउंसिल बनेगा उसके डिसीजन पे नहीं वेट कर सकते हैं। In order to decide the right time for doing something, it is necessary to look into the future. Some said that to decide right time for doing something, it is necessary to look into future. भविष्य में देखने की ज़रूरत है। And only magicians could do that. और भविष्य में देखने की ताकत केवल जादूगरों के पास है। The king therefore would have to go to magicians. And some said that for knowing about the right time to do anything, it is necessary to look into future, and for looking into future, a magician could only do the work of looking into future. So the king must have to go to magicians. In their answers to the second question, some said the people most necessary to the king were his counselors, others said the priest. The king's second question was the most necessary people to the king whom he should listen. Some said that the necessary people were his counselors, others said the priests. Counselors were the members of the council, सभा के जो सदस्य होते हैं। Priests, पंडित वगैरह। A few others chose the doctor, कुछ लोगों ने डॉक्टर्स को चुना। And yet others said that his soldiers were the most necessary, और बाकी कुछ लोगों ने कहा कि उसके जो सिपाही हैं वो ज़्यादा ज़रूरी हैं। To the third question, some said science. तीसरे सवाल के जवाब में कुछ ने कहा साइंस, अदर chose fighting, and yet others religious worship. कुछ ने कहा साइंस, कुछ ने कहा फाइटिंग, लड़ाई, युद्ध, और कुछ अलग लोगों ने कहा रिलीजियस वर्शिप, धार्मिक प्रतिष्ठान वगैरह, धार्मिक पूजा पाठ। As the answers to his questions were so different, the king was not satisfied and gave no reward. तो राजा के जो क्वेश्चंस थे उनके आंसर्स बहुत ही अलग अलग थे सभी लोगों के। किसी भी क्वेश्चन के आंसर में किसी भी इंसान के एक मत नहीं थे, सबके अलग अलग डिसीजंस थे, क्वेश्चंस के आंसर्स थे। तो राजा उनके किसी भी आंसर से सेटिस्फाइड नहीं हुआ एंड गेव नो रिवॉर्ड। Instead, he decided to seek the advice of a certain hermit who was widely known for his wisdom. और उसने ये डिसाइड किया कि वो एक हर्मिट साधु के पास जाके अपने इन तीनों सवालों के जवाब जानेगा, क्योंकि वह साधु जो है अपनी बुद्धिमत्ता के लिए प्रसिद्ध था। The hermit lived in a wood which he never left. हर्मिट जो है, साधु जो है, एक छोटे से जंगल में रहता है। He saw no one but simple people. और वो क्या है, बड़े लोगों से नहीं, केवल गरीब लोगों से मिलता था, साधारण लोगों से मिलता था। And so the king put on ordinary clothes. इसीलिए राजा ने साधारण वस्त्र धारण किए। Before he reached the hermit's hut, the king left his horse with his bodyguard and went on alone. और इससे पहले राजा साधु की कुटिया के पास पहुँचे, झोपड़ी के पास पहुँचे, राजा ने अपना घोड़ा रास्ते में छोड़ दिया, अपने बॉडीगार्ड्स को, अंगरक्षकों को पीछे छोड़ दिया और अकेले ही जंगल में साधु के घर की तरफ चल पड़ा। दिस इज़ ऑल लर्न until this today, learn till this line, went on alone, and we will read about the other lines, other paragraph on next day. Till then, read the lesson till now. Underline the important lines like what were the king's 3 questions and what were the 3 different answers the persons had given to the king. Till then, stay safe at home.